Jo, do wiere mer erëm, 15. vum Mount, mir sinn am Mount Mee, also de 15. Mee si mer nom Feierdag, Freides, fir déi Leit, déi wéi ech haut schaffe gaange sinn, Shoutout, fir déi aner, déi d'Bréck maachen, och Shoutout, Dir hutt verdéngt. Ech begréissen iech hei zur Pokémon TCG History Stonn. Jo, haut dann dat zweet Set vun der Johto-Regioun aus dem Johto-Set. Mir ginn op den éischte sechsten am Joer 2001 zou an dir mierkt, ass bëssen däischter hei ronderëm. D'Qualitéit ass halt net ideal, mee mir mussen hei owes eng Kéier esou e Video maachen, wëll mir maachen Neo Discovery haut mateneen op. Insgesamt 75 Kaarten huet dat Set, präislech si mer hei bei ëm déi 500 Euro. D'Highlights natierlech, dir gesitt et hei, et ass déi éischt Kéier wou den Umbreon, also Nachtara, respektiv den Espion, also d'Cyana, mat am Boot sinn, wat ech awer och wierklech muss hei mentionen, ass ganz schéin, dir gesitt et och hei, Inkognito Art, Respekt. Mir sinn do an den Tempele wou een déi ze fanne kritt. Wat war dat e Spaass an Pokémon Gold a Sëlwer déi alleguer ze hanten. Ja haut a Pokémon Go ass dat leider och Pay to Win, wëll jo déi ginn et ëmmer méi just op Pokémon Go Fester. D'Pokémon Go Fest wäert elo am Mëtt Juli fir d'nächst do sinn als klengt Beispill an du kriss ëmmer just verschidden Buschtawen vereenzelt nogehäit. Ech mengen vum ganzen Alphabet misst der ginn an et gëtt souguer Fragezeichen an Ausrufezeichen. Artworks, dir gesitt et emol fir d'éischt hei rietser Hand, wat et alles vu Kaarte ginn, déi 75 Stéck déi ech iech gemenschent hunn. An dann an engems, nodeems déi hei ofgelaf sinn, sot ech och nach, et ginn erëm 4 Artworks hei, präislech 500 Euro hunn ech gesot, ech weess net, ech widderhuelen et léiwer nach eng Kéier. An dann, wéi gesot, d'Artworks elo, nodeems der d'Kaarte gesitt hutt, eng Kéier de Farbikel. Eng Kéier de Scherox an dann hei den Umbreon respektiv den Nachtara. An dann hu mer nach eng Kéier den Zatu als Artwork. Also do kéint een natierlech d'Fro stellen, Hä, a wou ass den Espeon? Jo, deen haten se doch vergiess, respektiv mam Pinken hu se vläicht sech net getraut en Artwork ze maachen. Dir hutt se eng Kéier och riets hei gesinn. Ech mengen vun der Zäit hier hunn ech genuch gelallt. Et ass erëm en, et ass dee leschte Pak aus der Island Collection, déi ech virun zwéi Méint mat iech opgemaach hunn. Dat heescht, deen hei ass net opgewiit gewiescht, also unweighted. Sinn ech mol gespannt, ob mer hei kënnen zéien. Master the secrets of the Neo Discovery Set. What is the relationship between Pokémon and the strange glyphs engraved on the stone wall of the ruins? Also do maache se wierklech Referenz, dat do och d'Hieroglyphen drop sinn. An d'Geo heiansdo och mat Inkognito kann ee mat de Leit kommunizéieren. Wenn ich ugedeit habe, sich Karten, sich Karten an ähm, sich Kartendeck, das schreiben so ein äh, What Pokémon will you encounter in the world beyond the forest ruins? Also das ist wirklich spooky, da ass jo och e bësse Referenz op déi dräi Kazen, déi awer elo hei meng schon net dra sinn. Ech si mer net ganz sécher, falls dach, deet mer leed, mee mir si eréischt bei 65 Kaarten ukomm. Ech giff soen, mir hu 4 Minutten hei ronderëm gelallt, maache mer de ganze Spaass hei mateneen op. Ech freeë mech drop, e Retro-Pak aus mengem Kandheet mat iech opzemaachen. An ech gesi schonn eppes aus dem Pokédex. Hehehe, deen hat ech jo e puer Wochen och a mengem Short gewisen. Hei ass en, de Weedle. Generatioun 1 ass natierlech och mat dran. Jo, du muss jo och esou e Set mat mat fëllen. Dat ass, dat ass jo must have. Dat ass déi éischt Kaart, déi mer gezunn hunn. Dann, ja, dat ass dat, dat Schéinst, den Satu. Do gesitt der och. Dann passend hei den Tempel. Ech leeë mol einfach och hei demonstrativ äh, lénks Hand den Z. Ja, d'Kamera ass bëssen aneschters agestallt. Den Z hu mer dann och mam Tempel hannendrun. Energy Orc. Eng Itemkëscht. Wat ass dran? Fir dat ee Basic Energy Kaart kann dru maachen. Déi nächst Kaart dann. Spinnerak, also Webrack ass och mat dobäi. Freet mech ëmmer dat ech deen och mat zéie wëll. Dir wësst jo wat wat um Weber Rack hunn ech gespoilert mat dran ass. Déi nächst Kaart dann, e Mareep, ganz ganz schéin. Freet mech wierklech wëll Mareep ass, ech sinn éierlech mat iech, den Ampharos war a menger Kandheet Generatioun 2 de schéinste Favorite Pokémon deen ech konnt hunn. Dat nächst Pokémon dann, den Dunsparce, och dat jo Huet dann mol eng Entwécklung krut no Éiwegkeeten an der Generatioun 9. Dat muss Iech emol duerch de Kapp goen, dass mir maachen eis Saachen aus dem Joer 2000, 2001 zesummen op an dann jo 2025 krut den Här da mol eng Entwécklung. Komme mer elo scho bei eng Holo vläit? Nee, et ass nach eng Uncommon, voilà, en Unknown I. Do gesinn mer och mat Pokémon Power. Pokémon Power ass mat de Buschtawe schonn, muss een dat alles hunn, also hunn un alles geduecht. A mir kommen dann hei elo bäi den Hit. Ass dat eng Holo? Dat ass keng Holo, dat ass e Kabutops, dee mer hei gezunn hunn. Dat ass den Hit vum Pak, leider schued, och bëssen traureg, datt dat dat Generatioun eent leider Gottes ass, mee vum Artwork hier muss ech awer soen, dat ass ganz spannend, den Artwork geléckt dem Designer hei, deen e gemeet huet. Dann nach e Poliwhirl. Also dat ass scho e bësse krass, fannen ech, wéi d'Generatioun 1 hei iwwermuecht huet. Poliwhirl hu mer dann nach mat engem schéinen Artwork, sou mat engem Tempel an alles mat dobäi. Dann zu gudder Lescht hei nach en Unknown N. Ja, sou wësst och wéi Kaart, wéi en Set 75 Kaarte gefëllt ginn. An da misste mer scho bal op déi lescht Kaart kommen, e Corsola. Dat freet mech awer nach als Ofschloss eng Kéier e Johto-Pokémon ze gesinn, well Corsola, dat ass wierklech och eng schéi Kaart. Mee dat mierkt awer e bëssen, dat do ass scho rëm painted, kéint ee bal soen am Geck. Mee dat war et natierlech. Hätt ee lo kënne soen, oh komm mir kréien nach eng, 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 eng Holo hei. Mee ech sinn éierlech mat iech, nees mol lech Kéier den Azumarill gezunn hunn, sinn ech mol net traureg. An dir wësst jo wat de Projet ass, respektiv ech misst vläit bësse méi an d'Mëtt zentraliséieren. De Projet ass fir zesumme Spaass ze hunn, deen man mer definitiv. Natierlech, déi meescht hu gesot, jo dee kritt sécher erëm en Hit. Nee, e kritt sécher keen Hit. Et ass nach, mir sinn am Joer 2001, Kanner, do waren Holo-Kaarten net garantéiert. Op dëser Plaz soen ech erëm décke Merci fir d'Nokucken. Dat war erëm e klengen TCG History Moment hei am Mëtt vum Mount. Nächst Kéier misste mer da bei, ech mengen, Neo Revelation sinn. Dee Pak kréien ech vum Luc. Shoutout un de Luc. Hie kuckt ëmmer op den Eventer, op de Card Conventions am Ausland. Jo, am Ausland, war hei am Inland. Ah, Kanner, mir mussen do mol eppes ufänken. Dat ass nach d'Spillschoul, wat mer do hunn. Mee bon, dat ass en anert Thema. Shoutout un de Luc nächst Kéier. Dee wäert mer de Pak matbréngen. Da sinn ech gespaant, ob de Luc magesch Hänn hat oder net, oder magesch Moments. Kréie mer se, kréie mer se net? Ech si gespaant. Merci fir d'Nokucken. Erëm schéine Rescht vum Mount gewënscht. Ech menge Päischten is coming soon. An dann gesi mer eis nächst Kéier bei enger Pokémon TCG History Episode. Merci, maacht gutt an ciao ciao.